Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi, ad ken-awiɣ yid-i i wakken ad nwali amek d-yettili ulqaḍ n uzemmur. Aql-aɣ deg tneswin ɣer At Welɛid, deg uḥerrac itebɛen lɛerc n Iwaquren. Nerza-d ɣer imelqaḍen-agi i wakken ad ɣ-d-ssegzin amek d-yettili wansay-agi neɣ armud-agi n ulqaḍ n uzemmur i sɛan Imaziɣen seg zik-nni. Azul fell-awen. Azul. Azul. Ad iɛin Rebbi, ncallah. Amin. Amek ihi, ɣef acḥal ssaɛa i d-tasem i wakken ad tebdum akka lqeḍ n uzemmur? Ay adra ur iɛedda wara akka wakud neɣ lweqt ɣef lqeḍ n uzemmur, imi neẓra deg wunbir neɣ deg nuvember ahat azemmur lɛali imir i yettili. Amek a Mass Belɛid Ɛenṭar, s yisem-ik am akka d bab n wayla-agi, yak? Bab n wayla-agi. Azul fell-ak i tikkelt nniḍen. Azul. Amek ihi i d-yettili akka ulqaḍ n uzemmur? Acḥal tettɣimim deg-s? Ɣef acḥal ssaɛa i d-tasem taṣebḥit? Ttasen-d dimarin ɣef 8 akka. Ad yekkes kan, llan wussan ulac nnda, ulac agris. Agris, tekkes kan da, ni commencé. Partir de 8 heures, 8 heures et demie, llan wussan ama d 9. Ɛla ḥsab n wussan. Ɛla ḥsab n wussan. I tura ay adra ur iɛedda wara lḥal akka f lqaḍ n uzemmur neɣ? Nekkni zdima aseggas-agi ma yehwa-yam, ilaq ad nkumaṣi zik. Nekkni nettqami ami ffɣen isemmaḍen, à partir du 6 décembre i tkumaṣi. Mais am useggas-agi yesɛa imaladi, piki yakk, yesɛa la mouche d'olive. Cukkeɣ yeɣli-d akk, neɣ ala? Yeɣli. Yeɣli-d ma yehwa-yam amerṣum-agi atan ça va, yeṭṭef akkagi, deg wanga nniḍen, taqrib di lqaɛ. Azemmur-is akka yeḍra, aɛeqqa-is iseɛɛu akka azemmur ɣas tura? Iseɛɛu. Iseɛɛu lɣella, à partir de 17 d tasawent, 17, 19, ilindi tura 19, 23. Llan leɛwam kter. Aseggas-agi qqaren yesɛa lɣella, kun sɛa mazal ur nẓid ara. Tanemmirt a Mass. Amek i d-yettili wagi tura, icellafen neɣ ixicanen-agi, ad t-id-wten ar dagi, umbeɛd ad t-tjemɛem, neɣ amek, ḥku-yaɣ-d amek i d-yettili ulqaḍ-agi n uzemmur? Ad t-id-ssun i uzemmur. Netta normalement. Amek i s-qqaren i wigi, ixicanen? Ixicanen. Icellafen, llan wigi s-yeqqaren icellafen. Llan wigi s-yeqqaren ixicanen. Nekkni neqqar-as ixicanen. Ixicanen. Ad ssun i tzemmurt, netta normalement, alma tesɛa tagnit lqaɛa, ayen d-yeɣran lqaɛa, telqen à l'avance. Après, ad s-nessu i tzemmurt-nni, ad tt-id-cerwen, ad tt-ixicen. Aseggas-agi atan ur qḍiɛ ara. Nettessu direct. Aseggas-a cukkeɣ ulac mliḥ akka azemmur neɣ yella? Ixuṣ. Ixuṣ, ixuṣ nezzeh. Ayɣer, d lehwa i ulac neɣ? Lehwa, ilindi déjà yuri uzemmur partout. En plus, à partir de tafsut n ilindi ulac lehwa. À part, avant ajeǧǧig-nni uzemmur, d-ɣli wara lehwa. Nekkni dagi nesway, nesɛa lebyur, imi yuru. Tesɛam zzher ihi, mi tesɛam lebyur dagi. Nesɛa zzher. Neɛtab. Ninvesti tamurt, ma qqel, tamurt ma tesɛiḍ. Ma ur tt-texdimeḍ ara. Ilaq ad txedmeḍ, ad txedmeḍ les moyens. Ma ur txedmeḍ ara les moyens, ilaq ad tesɛuḍ lebyur. Ilaq ad tfarseḍ. Ad txedmeḍ s wita, ad tesɛuḍ tracteur deg iman-ik, ad txedmeḍ, ad tlirsiḍ. Nekkni tamurt-agi, ǧǧan-aɣ-tt-id lejdud-nneɣ. Tamurt tamezwarut, uɣen-tt 1830 i tt-uɣen lejdud-nneɣ. Uɣen 14 hectares din, tinna. À partir de 1900, ttaɣen, uɣen mi leḥqen 58 hectares, la famille-nneɣ. À partir, par exemple, partagé, on divise par huit, ɛla sebɛa, après tuɣal ɣef lferq-agi. Kuni tura, jeddi ad t-yerḥem Rebbi, partager-itt sin warraw-is i yesɛa. Kuni nesɛa waḥed n 47 hectares et demi, neɣ am ass-agi. Kul yiwen acḥal i yesɛa. Tanemmirt a Mass. Ad d-nuɣal ihi s imelqaḍen-agi, cbiya Rebbi, akka ttwaliɣ tettḥadarem ciṭuḥ tazemmurt, mačči s uɛekkaz i tt-tekkatem am wiyaḍ, ayɣer akka? Anwa ara d-yemmeslayen deg-wen? Tura ur nekkat ara s uɛekkaz, axaṭer aɛekkaz yettḍurru. Aɛekkaz yettḍurru, truẓuḍ lgagamt-agi, après yettiwɛir ad yexlef. Surtout win ur nesɛi wara aman, yettiwɛir ad yexlef. Nekkni nettcerriw s tcerrawin, nettḥadar-it daya. Ticerrawin i s-qqaren i tinna? Ticerrawin tigad-agi. Ttɛawanent. I wakken ad taru daɣen qabel, neɣ xaṭi? I wakken ad taru qabel. Ṣafi, ma yella tekkateḍ s uɛekkaz ur tettaru ara akken lɛali qabel? Ur tettaru ara, truẓuḍ akk lgagamt-agi, yettiwɛir ad texlef. Tanemmirt. Ay adru yewɛir ara akka ciṭuḥ ulqaḍ-agi n uzemmur, ur tettaggadem ara ad d-teɣlim? Nesɛa l'expérience. Tesɛam l'expérience, mi ttilint tikwal txettarin neɣ xaṭi? Ad neɣli ad nekker. Iwɛer ma teɣliḍ ur tekkireḍ ara. Ad yili Rebbi yid-wen, yewɛer ciṭuḥ uxeddim, meɛna am akka, d aɣrum. D aɣrum, voilà, d aɣrum, d tadukli, tazemmurt d laṣel, d amezruy, d ansay, d armud. Ad nuɣal ar Mass Belɛid Ɛenṭer. Aql-aɣ nleḥḥu ihi ɣer lbir, ad twalim lbir-agi i yeswayen tizemrin-agi. Neḥbes-d dagi a Mass, atan di rrij neɣ d lɛafya, amek i txeddmem dagi, teẓẓiẓinem neɣ? Ttcaɛil ṣṣbeḥ, d'ailleurs, ɣef tzemmurt. Tazemmurt, par exemple, ma sɛan da, ḥaren ad leqmen, ad muqlen ma yella waḍu, ɣef ucerqi neɣ aɣerbi, ad tt-ceɛlen d ṣṣenf nniḍen. Tura akkagi yettaweḍ ɣer tzemmurt srid. Akken yella, akken ara yawi lɛafya, waḍu, abbu-nni, ad iruḥ ɣer tzemmurt. Yesɛa-d ad tekkaw, bac ad tekksen da iceṭṭen-nni, ad leqmen azemmur. I lmakla neɣ akka seḥmawen deg-s? Seḥmawen, en plus, seḥmawen i ṣṣbeḥ, ma d agris, ma yili yexṣer lḥal, seḥmawen. Seḥmawen amɛic. Sida wigad yessewwayen amɛic di lexla. Yettibnin neɣ xaṭi? Mliḥ. Mliḥ. Tanemmirt. Amɛic lexla. Aql-aɣ ihi nerza-d ar lbir, imi d lbir-agi i ken-iɛawnen yeswayay tizemrin, yak? Lbir-agi, wagi yesɛa sin lebyur usawen, ṣṣunda. Wagi yesɛa 13 mètres, usawen 90 mètres. 90 mètres, 70 mètres, la sonde. Atan ɣezzif d akessar neɣ xaṭi? Yesɛa 13 mètres, 13 mètres. Ddeqs-is, ha? Ddeqs-is. Amek, wagi l'ancien modèle neɣ ala, s ufus i tɣazzem? S ufus, s ufus i tɣazzem. I wayeḍ xaṭi? Wiyaḍ ṣṣunda. I wagi ay adra yelḥeq yessu yakk tizemrin tesɛam, neɣ? Aseggas-agi, txuṣṣ cwiṭ lɣella. Ixuṣṣ, mačči ixuṣṣ, xuṣṣen waman. Xuṣṣen waman. Mačči mi yeqḍeɛ-iyi. Yesɛa sat, yettawi, ijebbed akken nesker, ssaɛa, snat swayeɛ, ar taggara-nni, nɛuss-it. Nniɣ-ak a Mass, mi ara xaṣṣen waman, sɛiɣ lbir ṣṣunda din, akken sɛiɣ la conduite armi d da. Waḥed 1 kilomètre i yella usawen, yettaweḍ-d waman am dagi, rnuɣ-d lbir-nni. Nniɣ-ak tamurt a Mass ma txedmeḍ tettarra lxir, yak? Mliḥ. Mliḥ, ɣas ad tneɛtabeḍ ciṭuḥ, tettarra lxir. Ad tneɛtabeḍ, ad d-tawiḍ. Mačči am lɛebd, lɛebd xdem fell-as neɣ qqim ur k-yettarra ara lxir. Ma tamurt, atah ad teẓẓuḍ, ad ak-d-terr lxir. Akken qqaren akka Waɛraben. Ay tini rrezq-nni wala gaɛed. Gaɛed, ur zmireḍ ara ad k-d-yerẓeq. Leqbayel, ma ur tebdiḍ ara, ini-as Muḥya, ini-as bded ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Nekkni ma yella neqqim, ulac tudert n Uqbayli, am akka yezga ixeddem, yezga yefka azal i tzemmurt, deg-s nniɣ-d d iseɣ, deg-s d tadukli n twacult tettemlili-d akka ddaw n tzemmurt, deg-s tettarra tili, deg-s atmaten ttemwalin. Ttemlilin leɛmum, leɛmum, voilà. Akken tura, akka lqaḍiyin, imeddukal i s-id-yusan ass-agi ttɛawanen. Iwaziwen i s-neqqar, neɣ? Iwaziwen. Iwaziwen. Daɣen a Mass, bɣiɣ ad d-iniɣ akka, mi ara d-teẓḍem akka azemmur, nettuɣal-d alma d leɛwayed-nni n zik, lesfenǧ, tiɣrifin s zzit ajdid neɣ ala? Zzit, le premier jour ad d-ikcem, d tiɣrifin. Tiɣrifin, voilà. Donc tazemmurt-agi tesɛa mliḥ assaɣ akked Uqbayli. Mačči d tamsalt kan n wučči, meɛna tesmektay-it-id s umezruy-is, s wansayen-is, s kullec, yak akka. Tanemmirt. Llant tzemrin dagi. Llant tzemrin dagi, amɣar-nneɣ ad t-yerḥem Rebbi. Ilul 32. Inna-k akka d-cfiɣ akkagi akka llant. Lḥayat-is akka t-id-yufa. Tura la génération-nneɣ, aql-i d mmi-s, netta yemmut 2012. Yerḥem Rebbi. Mazal-itt ar ass-agi, xedm-itt. Ɣezzifit di leɛmer neɣ ddant di leɛmer tzemrin-agi? Leqrun i ttɛicin. Twalaḍ, neqqar d'ailleurs s teqbaylit, ad k-yefk Rebbi tazmert n tzemmurt, ulac am akken ad tesɛuḍ tazmert i tesɛa tzemmurt, deg-s tesɛa tazmert teǧhed, deg-s d amɛic, nniɣ-d, deg-s d amezruy. Tura nuɣal alma d dihin akkin a Mass, ad nwali ziɣenna imelqaḍen-nni amek anda ddan deg ulqaḍ-nsen. Ay tecbeḥ tzemmurt-agi, s iguza-agi, atan ččuren, Allah ibarek, d azemmur neɣ d aɛeqqa, atan sɛan akk 100 linit neɣ initen irkelli n uzemmur. Terra-yawen lxir dagi a Mass, twalaḍ? Tessefraḥ. Tessefraḥ. Yenna-yas Meɛtub leɛtab ur t-id-nettaddar mi ara twaliḍ iguza yecban wigi neɣ xaṭi? Akken ya. Ay ack-itt tmurt, ticki tenneɛtabeḍ ad ak-d-terr lxir. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim tugniwin-agi icebḥen akka n tzemrin-agi. Tamurt, ma yella txedmeḍ-tt akken lɛali seg wul, ula d nettat tettarra lxir i bab-is. Aql-aɣ tura qrib 20 jours. Commencé le 6 commencé. 20 yum yelqeḍ, sɛiɣ waḥed 5 jours usawen. Lmerṣum-agi ufella ur yurugin ara seg-s. Baqi dagi. Ad d-tuɣalem alma d tagi daɣen ad tleqḍem? Ad d-tuɣal tagi daɣen. Akka i tettarum yal aseggas, neɣ? Aseggas d ɛamayen. Tazemmurt ma tettwaxdam, tesɛa aseggas d ɛamayen. Ma teǧǧiḍ, tella telqamt, talqamt, akka ma telqeḍ kul aseggas, D acu d talqamt? Akka tazemmurt tamecṭuḥant, akka am tagi. Akka am tagi. D tagi d talqamt a Mass, yak? D tagi d talqamt. Tamecṭuḥt ayenni, d tazemmurt tamecṭuḥt. Tamecṭuḥt, lɣers amecṭuḥ. Attan tura waḥed n 5 ans, n 6. 5 snin di leɛmer-is? Tagi dagi, 2 ans, 3 ans. Donc, hina tesɛa ɛamayen, tagi tesɛa. La, tagi timecṭuḥanin-agi tura. Tagi tamecṭuḥt, tagi tesɛa ɛamayen. I tagi daɣen d talqamt? Talqamt. Tagi tesɛa acḥal? 5 snin. I timeqqranin-ihin ddant mliḥ di leɛmer. Ddant di leɛmer. Tura tameqqrant-in akina, aseggas-agi tura tetturu di ccet. Di ccet. Tesɛiḍ les antennes yuli akka d asawen, ad ten-teǧǧeḍ. Ad ten-teǧǧeḍ, llan tura yekfa uzemmur-agi. Arju kan dqiqa. Llan wayen ara tekkseḍ. Wayen ara yeqqimen daɣen ad yesɛu qabel. Tfehmeḍ? I ma teǧǧiḍ aɛeqqa, semḥet-iyi, ma yella teǧǧam aɛeqqa dihin, qabel ad t-id-afen neɣ ad t-id-afen? Ah, jamais. Xaṭi. Lawan-is ad yeɣli. Ah, oui. Neɣ ad t-yečč ufrux. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, a Mass? Nekkini d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, d'après akken i d-qqaren wigad ijerrben, yiwet n di Merruk, nnan-ak tazemmurt, mi ara tt-tleqḍeḍ zik, mi ara tt-id-tcerweḍ zik, di mois de, à partir du 15 novembre, alamma yufa-tt-id le 15 décembre, dayen. Tleqḍeḍ-d azemmur-is, ad tt-txedmeḍ, ma ad tt-tesweḍ, wa ad tt-tferseḍ, avant le 15 décembre. Nnan-d tettɛawad tarrawt. Tarrawt. Mačči akken i qqaren akken i tazemmurt, impossible ad tettaru chaque année. Nnan-ak, ma yella txedmeḍ-as akkagi, tcerweḍ-tt zik, avant 15 décembre, wa tt-txedmeḍ, yenna-ak après ad testeɛfu tzemmurt, ad treposer, ad d-ilḥeq le mois de février, ad tɛiwed ad d-texlef, wa ad d-yerr ajeǧǧig, wa ad tɛawed tarrawt. Tanemmirt. Donc, mkul aseggas ad tuɣal ad Ma yella akka i d-qqaren, akka i tt-txedmeḍ akkagi, kul aseggas ad tettɛawad tarrawt. Tanemmirt aṭas ɣef yisalli-agi d-tefkiḍ akka, a Mass. Ihi, ad ken-awiɣ yid-i tura, ad nwalit acḥal yettibnin. Neɣ tebɣiḍ ad d-thedreḍ, a Mass? Filmi, wala d asawen, d asawen. Tamaziɣt Musawi. Abonné. Ay ack-itt tzemmurt-agi, acḥal turew. Tezqaḍ, ula kan akka, yezqaḍ uɛeqqa-is d azegzaw, imi aɛeqqa n uzemmur d ddwa ɣer Weqbayli, yessexdam-it i lmakla, yessexdam-it i udawi, yessexdam-it i tudert-is n yal ass. Ay cebḥent tugniwin-agi, ur tettiliḍ ur tekkseḍ ara allen-ik fell-asent. Akka nettwali ata lɣella, Allah ibarek, atan teffeɣ aseggas-agi, ɣas ulamma qqaren-d ahat ur yuru ara mliḥ uzemmur, kunwi ɛawnen-ken lebyur-agi dagi, maca a Mass atan nettwali yeɣli-d akk ar lqaɛa, ayɣer akka? Aseggas-agi, akka tettwalim akkagi, ccɣel zeɛma ad d-tiniḍ yesɛa la maladie, yehlek, yettewwet. Yettewwet, umbeɛd D acu i s-ixedmen akkagi la maladie-nni, après ur yeṭṭef ara mliḥ di ttejra uzemmur. D'ailleurs, ad s-txedmeḍ akkagi, ad d-yeɣli. Yeshel i tmeɣliwt. Akka am yilindi, mačči akkagi. Yettṭṭaf ur d-iɣelli wara. Atan ad tettwalim di lqaɛa. Smeḥ-iyi a Massi, wagi lqaɛa t-id-jemɛem umbeɛd, neɣ? Nejmeɛ-it-id wagi. Ṣafi, ad d-asen daɣen imelqaḍen, ad jemɛen akk. Wagi i t-id-ijemɛen, ad zwiren qbel ad jemɛen wagi lqaɛa. Win lɛali. Akk d lɛali akk wagi, akka tettwaliḍ akkagi. Après, ad xedmen ixicanen-nni, ad t-id-cerwen wigi usawen. Xaṭer aṭas i yeɣlin aseggas-agi. Yeɣli-d akk meḥsub. Ih, kunwi i tikkelt nniḍen ur tessexdam ara iɛewzan i tzemrin, ttḥadarem tizemrin. Ah, iɛewzan xḍa. Ticerrawin neɣ amek akken i s-nniɣ? Ticerrawin, ma daɣen tzemreḍ ad tcerweḍ s ufus. S ufus-ik. Tanemmirt a Mass. Akka ttwaliɣ dagi a Mass, atan tcelxed tzemmurt dagi, teɣli-d neɣ xaṭi? Celxed. Ayɣer? Azemmur-agi, seg wasmi d-yeɣli akken wi t-id 2004. Presque yehlek akk. La tzemrin-agi meqqrit. Après, ddant di leɛmer. Ddant di leɛmer. Kupiɣ. La coupe. La, les fourques mazal, cceṭ, tafeḍ, yesɛa afud. Yesɛa ifures neɣ sinat. Akka ma agi tura, yuru, iger-d azemmur, ayen umi yezmer ara. Yeddem ayen, iɛebba ayen ur yezmir, yeɣli. Icelxed. Icelxed lqaɛa, ixir ad d-yeɣli akkagi, wala ad d-yali lɛebd fell-as, ad d-yeɣli lɛebd-nni, d tidet. Tura akka am tigad hna, ǧǧiɣ-agi usawen. Ad uɣaleɣ s tmacint, s tronçonneuse, ad t-gezmeɣ. Ad d-yuɣal rect. Tanemmirt. Wa amḍiq-agi iban-d meqqar. I wagi daɣ ad yettwalqeḍ, yak? Ad yettwalqeḍ. Sɛedda catiw. Lɛali. Ur d-iqqers ara tazemmurt, mi ara d-iclaq ufurek. Mazal-as lmeḥani s wadda, iclem-nni s wadda, yettkemmil uɛeqqa-is, jebbed aman s yemma-s. Ur sɛedda acu ad t-yaɣen. Mi ma yeɣli-d lqaɛa, ilaq ad tcerweḍ, ma ur tcerweḍ ara teǧǧiḍ deg yifer-nni, issit yifer. Ittekkes-as aman-nni, yuɣal yeǧǧax. Meɛna teqwa tzemmurt dihin, neɣ ala? Teqwa. Ma tuliḍ ar dihin ur d-iɣelli wara yiwen. Ayen yeɛyan n yeǧbid. Tanemmirt. Ad ken-awiɣ tura ihi ad twalim amek tetten lmakla deg uzemmur, amek yettibnin umɛic n tzemmurt. Azul fell-awen. Azul. Atan waqila d lweqt lmakla, yak? Lweqt-is, ay akk neɛreḍ ad teččem cwiṭ n weɣrum. Tanemmirt, ad naẓ ɣer dinna, ad ɣ-d-teḥkum amek yettibnin umɛic ddaw n tzemmurt. Cukkeɣ ad tesseḥmum qbel neɣ xaṭi? Tesɛa times, mi yeɣli yirij ad nsuq, ad nesseḥmu. Tanemmirt. D acu i d-tiwim akk ihi ad teččem? Tuɛiḍ. Wac tkul, wac txelli. Cwiya kan leǧwaz uẓawali. Lbaṭaṭa, leǧwaz uẓawali s les entrecôtes. Wellah ar yif winna akka deg lhawa, ddaw n tzemmurt, mi ara tili tdukli, yif ikesman neɣ xaṭi? Yettibnin, ad tesɛum l'appétit, même ad teččem akteṛ. Dagi ayen i teččiḍ bnin. D lɛali, ɣas d lxebz aqdim, d aɣrum aqdim. Bien sûr, aɣrum ifelfel. Y a pas mieux, atan ihi d leǧwaz umerkanti. Nessaram-awen ihi bon appétit, neɣ s tezmert-nwen, imekli-agi. Tanemmirt-nwen, tanemmirt. Tanemmirt. D acu-t wawal aneggaru ara ɣ-d-tefkem i tmeglit-nni n YouTube Tamaziɣt Musawi? Afud igerrzen. Ncallah ad tkemmleḍ ar zdat. Ncallah ad tidir, ad tesɛu tazmert n tzemmurt. Ncallah. Tazmert n sebɛa icbab. Ncallah ad tuɣaleḍ la chaîne, mačči kan d la page neɣ ad tuɣaleḍ la chaîne spéciale, xaṭer nekkni dagi, nfud, nekkni dagi, d acu ara d-ixedmen lqima i uzemmur-agi, d acu ara s-d-ixedmen, ad t-id-yerren, yesɛa ssuma yeswa, s ccɣel am wigad-agi, ixuṣ i iɛeddan, ur nufi wara wigad ad d-iruḥen akka ar ɣur-neɣ. Ad tfilmin kan ttmar, ad tfilmin ayen yeɛnan, i ten-yeɛnan, lǧiha n wadda. Azemmur-agi, nekkni akka i d-nufa, ur yesɛi wara, ur s-xdimen ara kra n ccan. S wannect-agi, nessaram ad s-d-yuɣal la valeur-is akken ilaq. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Ssarameɣ-awen afud igerrzen. Ad yeqqim uzemmur, am akken d-nenna, deg-s ddwa ḥellu, deg-s d ansay, d amezruy. awer d-teɣlim sufell n tzemmurt, ḥadret iman-nwen imi yewɛer ciṭuḥ. Am akka yewɛer, meɛna d asmekti nniɣ-d deg tdukli, d acu yecban akkagi, ass yifen akk ussan di ddunit, d asma temlil tasa d way turu, tettemlili tasa ddaw n tzemmurt, tettemlili tasa ticki ara d-yeẓẓeḍ zzit amaynut, yettibnin, ad teqqim tudert n Uqbayli iḍelli d wass-a, d asirem i myal yiwen, ama di lɣerba, ama dagi, i wakken ad iwali tignatin yecban tigi. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.